Ki nasa nasé só báiyain, deikkó né? Ibá zama faine kúciye kettali gorí gorí naser, ar uggúa kunottú soóya. E bisiribá aijja dase hanedde zamai nafaiyane. Hás gorí añára nasedde maiyafuaindór bídiyo bicí bicí céar gorí, kintu ar uggúa maiyafuar zindigi óbo falla añára céar maille, laik maille, ar en dase céaró nomarí, nosaiyó, laik nomarí. Biya cádi gorí ar bek hótar musibot banai diye fán óibo ekkol. Toi 20-30 házar tiya lla bóli biya cádi gorí no fari, maincé zoto ókkol tiya di di maincé zerman biya cádi di féler. Toi añárar 20-30 bosór boc ói zargói, biya cádi di no fari, baf giyói. Báiyo nái, honikka nái, añárattú honikka saibólla, honikka nái, honikka zodi ella modot gorí faille Allar hótar musibot banai diye fán óibo. Kiya nái mottún. Tuáñra diba buli hoi, añí acá gorí tuáñra no hoitó saidde, baf bái ókkol, tuáñra añáre ekkán hoi, saman ekkán modot gorí do na, baf bái ókkol, Allar rahmot óibo. Tuáñra Allar rahmot goríba, baf bái ókkol, tuáñra hódar mosót diye fán, suwab óibo tuáñrattún. Añí ze hódar mosót diye fán, kiyór diba, baf bái, añáttu kiya nái, añí moli ehón ar boinnottú ar kiya nái. E báiyain, onora fúinno, hás gorí ehón báfa foredde, onor de añí sailé, milamil gorí ene dase, e bóinnuar sokór faní fusíyum, ar maa hálabar sokór faní fusíyum. E bóinnuare zodi añára cádi di fari de dukíle, biya di fari de dukíle, becá beci suwab faiyum. Please bídiyo céar goró báiyain, uggúa bóin ar onor bóin ze añár bóin hé. Héndilla gorí báfi ene dase añára bídiyo gán céar goríyum, ar ottú zibá lombor asé, iyót kontak gorí 1 tiya, 2 tiya, 3 tiya fari, añára musáada gorí e bóinnuar sokór faní gín añára fusíyum buli acá ummid gorír. Añí mori gele yar zor fani biya di feli, añí yar zor, añí hono mikká hoto gane morillo hono sar. Hoto gane morillo holla meriye haibo, yar zor babo, harop zor babo, non hono zor duwaibo. Ó baba, ókkol tuáñra ekka rahmot goríyore, añár zor babo, non re hono dilla. Biya de, biya do na baba, ókkol tuáñra bidecor baba ókkolore, añár fuain hísab gorí, añár baba hísab gorí hoóidde bazi ókkol, tuáñra añáre hono dilla. Añár fua, uggúa zor fua óile hono dilla óre di fari fán gorí do na baba ókkol, tuáñrattú beci suwab óibo, lak lak cúkuriya goijjó bái. Otú tuáñr nam ki nam? Nosuma. Sáaijjo modot gorí. Ó. Tuáñr nam ki nam? Nam Saliya Begum. Toi tobure zuijjé dó niki? Ji, ji báiya. Toi ho tiyañlla di no faredde? 30 házar goi tiyañlla bóli di no faredde. Hadiya dibálla bóli fua gorib mekkán goi, tiyañ tuañ diya no fare. Ji. Hodin hadiya dibálla bóli di no faredde, añár boin boc ói giyé. Ji. Yíanolla bóli bidecor báiyain dóre hañdi hañdi añára hotagán zanaité horí, tiyañ foicá dibálla bóli. Ji. Añár boin biya dibálla bóli. Ji. Toi ya mani honóggua Allar bondaye mani tuáñra zodi tor boinnolla tiyañ dile, te íbare lamai de félai faribó né? Fariyum báiya. Toi onora bolok hoto? Hep 10. Hep 10. Ji báiya. Toi mazir nam ki nam? Shamsu Alom. Shamsu Alom. Ji báiya. Toi dase tuáñra Kutufalong no né? Ji báiya. Toi hep 10, mazi óilde Shamsu mazi. Ji báiya. Toi tuáñrare maincé tiyañ foicá dile, tuáñrar loi kontek goille maincé lot faibo de no né? Lot faibo báiya. Ekkol añár boin boc ói giyé, añár mawa dina dibar maite zagói. Héilla uggúa báiya nai de, añár boin uggúa biya dibálla. Ji. Aijja biya, aijja tiyañ dile hailla añár boin nizaibói. Diya no diyalla bóli añár boin dina faredde boc ói giyé. Añáttu no boc ói giyé. Ji. Añáttu no boc ói giyé, boinottú boc ói giyé. Añár boin hono dile biya di faille, Allar waste bekkún mañgi zuri de añáre di faribo. Ji. Assalamu alaikum. 20-30 bosór boc ói giyé, 20-30 házar tiyañlla bóli añáre biya cádi di no farer. Baf maiya bái boin nai añárattu. Ma maiya mari tuwa goi edda.